Rasa sakit, terluka, kecewa yang kita rasa sekarang ni pasti ada hikmahnya. Memang rasa sakit yang tak berdarah ni berat untuk kita hadapi. Letih tu memang letih. Tapi percayalah, kekuatan itu pasti akan kita temui. Berjuanglah untuk diri sendiri. Rawatlah sendiri luka hati yang tak berdarah. Sebab jasad ini tidak layak untuk rasa segala perkara yang menyakitkan. Daripada terus terluka, lebih baik kita masing-masing. Mati-matianku membelamu di depan mereka. Walau sakit tetap ku percaya kau beda dari lainnya. Habis-habisanku dibohongi, sayang ini tetap sama. Tuhan ini cinta atau bodoh?